Poila no kapangni tipara sarang no hambai maroko ba ani subscriber no hambai ta hingke nok joto ani channel no support khaimani bagai mokha naidi mondir Shiv mondir oro Shiv mamangya Ma Durga bo tongo hingkai Ma Durga go tini tabok puja rono nijugulai tongo purun bai o Ma Durga ni bumung ka nokhanga no sajak tambo bumung ni sajak hingkai bo Durga lai Durga no hingkai topung oro puja sanai di hingkai bini bumung kothepong hingkai ang obo palukjakha hingkai jehe Durga ba Durga hini masaka Shiv bai Durga mondir sudu Shiv mamangya Shiv to purun tanya hingkai Durga tongthani Durga gose purun tannai Durga go se puja khaio hingkai Shiv bai Durga khulino Shiv to kata sira puja ongya bini thani hingkai oro Durga tongthani je purun tano nophang rok tabok mondir katalo 12 mani hinai tabok puja rona nai tongo purun bai hingkai mongkha mondir naithok ke tangjak nog nungkhana hingkai ang sakang o video upload khaijak sini Kokelmani parani tahok sorondit maya ganang khaganang borok no chubachu khaio ba mondir rok tangai rogo hinai hingkai abo tahok sorondit tangai romani hina ang khanajak kintu tang photo nungya hingkai ang tabok phai sopaika purun turun tano puja osta paikha hingkai ang nokhang jongma abo ani angjong no kalaio hingkai nokhang jongma ang swngbai khana lainai ba khana ronai lukurok no khana bai tongdi mondir no sobo tangai ro imo achukjak ongkha o chai hingkai bo tabuk jojei tongo Sini noddu masra Kokelmani parago rang ganang puisa ganang sima kwrwi chakri khainai rang nini bengo ongthong nogo ongthong bosta bosta rang tisajak obo hai tongo kintu borok no lukurok no ek puisa chuba galak bo obo hai mondir tondir o kono jaga bo thepajak galak abono hino maya kwrwi kha kwrwi je chubanai bono hino maya ganang kha ganang hingkai sini Kokelmani parani jottoni salai bo maya ganang kha ganang sini takhok soronjit Tripura bophani bumung bopha kaisaya bopha hingkai ani mama se bophani bumung kha Banijya Kumar Tripura sini takhok soronjit hai kebo maya ganang kha ganang kwrwi bo sudu mondir mamung tangai rwya lukurok no arbo chubachu khaio bo kachangma rok khai jara kwrwi rok no khai bo rikutung ba kombol rok pai bo rojago bo kono chakri bo khaiya nokri bo khaiya birat ganang bo ya bo sudu dogon kesa khai tio asok bai bo somai chago somai chaya obo hai ke bo borok no chubachu khaio abono hino kha ganang kogo tongo mondir tangthani soikai ba nukha hingkai warokban bansapung khagoi subadi akhaise nini salchapung lelangnani mannai ke bo to mondir se tangai rogo chaya karai nungya karai bo jang ar jono bo obo hai khai phaikana oboni baino bo tabuk bo khainani bakha ongo jang ar jono bo obo hai khainani bini bakha mannai jung obo hai borok no khai jotono hambai ro nango sini khapang tipara sarok jotono hambai ro dibono bo ara asok phari tong obo hai khainani aro bakha tongthong bini hinai ke mongkha tabo nokhang jongmano ang puja asta paikha hingkai ang khana mani obo kok daijodoi ba tama nokhang jongmano swngbai chwng khana lainai mondir no sobo tangai ro obo nokhang jongma ainjong ni phuktwi khana lainai ainjong hingkai nono asuk mondir naithok ke so tangai ro kha kesai khana ro soronjit tai rogo bo soronjit bini chingparan soronjit pele ongoni Kokelmani ni hingkai nung bono ta sanani musuk na sanani musuk angbo hinjaka oyong ani nokba reja hingkai ainjong ang tai ro khakli hingkai nung matai no bo bai phunjora puji mani koi bosor ongkhala boro on matai puji malai dikja dingmani se ekhe nok tai ro mane ang bo khorok soronjit tai ro jakhabli takana Khapangni tipara sarok nok joto khana khana taboklai o ainjok nokhang jongmani khuktwi mondir no sobo tangai ro hingkai nok mohai video nainani hingkai channel o katal hapaimani hingkai like subscribe comment khainani tapalokdi
ani channel no support khai tong di ba ani channel bai kurui tong di hambai joto no ani khapang tipara sarok no.